Apullay Thunupaq. Paqarimurankin apullay Thunupa, ch'askanchis ch'ila rumikuna yawrasaqtin. Thuniy thuniyllawanmi kawsachiranki 1000 hunuq 1000 watakunapi Apu Willka ninanchista. Sansa phoqchiq orqokunapas chirliyapurankun pisi pisillamanta, yuraqllaña Qoyllur Rit'i apunchis mast'arikunanpaq chiri wayrawan yaku mamanchis chayampunanpaq. Sut'uy sut'uykunamantan Willkamayupas wiñampuran hatunraq huch'uyraq qochakunaman, hatunkaray challwakunawan, orqokunapitaq salqa uywakuna. Ukhu pachapiñan chawpisqa yawrariypas, lloqllakunapas yunkakunatan kicharanku, sach'akunataq rurunkuta misk'ipachikuña mallquchakunapaq phawakachashaqtinku, runakunaqa mosqoyllaraq. 1000 tutay tutallamantan warmi qharikunapas purimpunku, uywakunata qorakunata michipaspa. Kutipa tuniypas yachachinmi runata wanka rumiwan pacha wasi tusayta. Pachakutiypas thunisqa kawsaytan kallpacharan Qosqo runakunata Tawantinsuyu watakunapi. Hukmantapas apullay Thunapa chhaphchirikurankin watakunapi. Kunanmi llaqtanchista awqa suwakuna yawar mayuman tanqaywashanku. Manachu nak'ariykunata qhawarinki? Llakikunkichu mamakunaq waqayninkunawan? Suyashankipaschá llaqtakunaq thunichiyninta.